somoi kisa soro tongo ba, jora bo kom ba, hwnkha khe je okra chakrano puila ang khulumung yapharo, khulumung yapharinai kok thaisa thainwi sanai, thaisa thainwi bul hwnkha khe norok ano khoma khaijajadi, nakarjadi. Puila o ang chini state ni je chini BJP ni dage phang nai tongnai chini state ni president Shri Rajiv Bhattacharjee tei chini honorable CM sir Doctor Professor Manik Saha ji, borokno ang belai kheno hambai yapharo, borok ano o opportunity rwmani bagwi, o sujog rwmani bagwi je ang lukuni khorang, o 11 Moharanipurni borokni khorang, borokni bagwi ang samung khainani bagwi, ano samung rwmani bagwi, opportunity rwmani bagwi ang borok puila hambai. Kok kwbang bura phera khe sajajaya. Kok khe kwbwino je oro tini ang phaimani mul uddesyo wngkha khe norok thani hamari sanna phaio. Norok thani ang vote sanna phaio. Ang vote san thani o ang nukha je chini o je tak kuthum lai panda o bo o vote number, chini vote number 9 no chwng ta aswk laijak. O jaga o chini aswk thaise kwrwi gra. Aswk thaise kwrwi gra. O thanai bo 2023 ni nirbachon ni election o bo ang phaikha, ani bwkrang ma camping khaina phaikha, ang oro no camping khaima thango, o jaga o bono. Wngkha khe nukha je iko chwng aswk thai rok kwrwi hai kwrwi. Nai nai khe o office nai nai mano joto nukhung kwpla mang se o jaga o. Omo JICA office wngkha na ang paio, paya le ulni kok. Haiphano puilo ang obo thik se khlai ma rwgranai. Vote wngya swkang phano se, vote wngya tong, wngya tong, tong phano ang chini secretary sir no phone khai, obo to JICA office se saimankha, forest ni. Tak tabon sai pailai mani chini honorable minister sir Animesh Debbarma ni department de obo. Chwng bono kisa information rwui nai, obo belai no obostha kharap wng tongkha. Oro se lukurok waisa mani khe ko ban nokhla hai khe oro nukha tongo, oro achugwi nai. Waisa mani para rokni borok kaham kwrwng kok salaijak oro. Oborok kaisa le jeswk phano thik khlai ma rwglainai chwng puila o. Election, vote, painai, phainai, amo to ulni kok se. Hai de ba, yong, nana norok sapai gradi. Obo to puila thima khai gradi le. Tei to kwrwi le chini omo tei khe aswk jani jaga kwrwi o jaga o paro o. Ei, hwnkhe omono tak tini no ang sanai, chini honorable minister no ang request khainai, omono kisa jeswk phano immediately naigradi hinwi nai. O parani bagwi ma sanai. Tabuk hasingo je introduction laikha, je salaikha, ani bumung khai Bilu Jamatia. Hwnkhe bui khe to hwno chamri chamri ao, tabo khe sudu montri ni bo chamri, ta khe ang lukuni chamri se. Joto dophani chamri se thang to khe. Ang norokni bwsa se, norokni bwsa. Ang chongjak kha, ano barja yapharjak kha ba. Puila puila o ang to political background no forward khe phaiya khu, bwskang bwskang agogwi phunuknai khu, nwng nukjaya khu. Ang ageo bo samung khaio, ang khe administration no kisa samung khaio. Tribal Welfare Department ni je chini honorable minister, o minister ni CA wngwi ang samung khai tongmani. Hwnkhe je department ni tam tam scheme, bwtwi khe baglai, tam baglainai, taklai khe khwtwng bakha, bwskango tam bagnai, bahai khe khlainai, a scheme rok khlai thani bo ang chini minister sir no chubao. Abo wngkha ani samung tongmani. Hwnkhe Ishorni obodan bai, chini BJP party ni obodan bai, borok ano sujuk rikha je o samungno hai khe liya nwng teibo agogwi nai, buini bwskango bachaui nai dophani khorang wng se nwng samung khainani chengsi di hinwi ano sujuk rwjakha. Ang bagwi ang Ishorno bo dhonnobad, joto lukurokno bo dhonnobad. Ang uansugwi se maya je ang field o phaiphuru ni simi no aswk khe hamjakma manai hinwi ang uansuk maya. Ang bagwi 11 Moharanipur Teliamura constituency joto tongnai borok rokno, specially chini je birodhi tongnai rokno, Tipra Motha ni phang thung, CPM ni phang thung, IPFT ni phang thung, borokno jotono ang belai kheno hambai yapharo, kha kuphur yapharo. Ang saimano je norok bo ano vote rwnai, norok bisingo joto toriya phano wngmano. Haiphano ma samano le rwnai ano, borok bo ano hamjagwi tongo. Tamo hwnkhe chwng khe BJP party khe chwng khe hamjakma yapharo, chwng hamjakma rwo. Chwng o jaga o buino hai phu, irai phu, o phu hinwi salaiya. Hwnkhe chwng to je mul uddesyo tongo chini, sabka saath, sabka vikas, sabka vishwas, sabka prayas hwnmani, oboni meaning no thansa bwle. A thansa hwnmani nwi kobo jotoni bagwi, from the people, by the people, for the people hwnmani obono thansa, obono democracy. Hwnkhe obono twinai samung khlaina bagwi no ano chong rwjak kha ba ang barjano rwjui nakha. Ang barjano rujui nakha. Kokthaio tongo, bank rogo loan nakha hwnkhe bupha loan swimaya khe bwsala rok se bohon ma khai phu. Khe khwnabai khwna bwle amtwi rok khe. Khwna kha, khwna kha. Khwna khwna bwle. Hwnkha khe chini cabinet minister, chini Tripura hasteni cabinet minister, tribal welfare department hwnkha khe Sri Bikash Debbarma, bo khe ani bwkra. Je bo election phuru gosi kwlang thangkha, abo khai thangkha, bo to ma rwnai nule, hwnkhe a rimya khe barja khosana bagwi ko bwsala phano ma bachakha ta. Boni pot no rwnai. State khapang twi jeta mane mane chwng chubanai chubanai. Chwng TTAADC twibo chubanai chubanai. Hwnkhe chwng ADC o chwngno BJP no sarkar tubudi, chwngno support khlai di, chwng develop bagwi khainai, chwng good governance bagwi chwng samung khlainai. Chwng Tiprasa ni bagwi tamo tamo khaina nang, tamo tamo khaina chwng o sudu hai khe chwng salai bai wngya, chwng bahai khe samung khlainai. Chwng chini sangothon bo hai khe choleo, chini samung bo kaj kormo bo hai khe choleo. Tabuk chwng je aswk laima hai khe, parani okra chakra, parani chaudhary, tei chini leaders rok joto aswk laiwi nai, chwng o parani tamo puila khlai khe tamo chagra nai. Tabuk norokno ma swngmai thasima yong, nana thasima swngma hai khe no swngnai. Ang to saimaya bwle sabni nukhungo tam nangkugwi tong. Abo to norok se saimanai, chini parani netritwo saimanai, chini parani chaudhary rok, okra rok se saimanai. Borokno ma swngranai. Borokno swngwinai se sabni nukhungo tam rwna nang, sabno tam rwna nang. Norok se saimano. Norokni kok bai se ang samung khlainai. Norok ano support khlai di, ano hamjakma rwdi, ang norokni bwsa wngwi o 11 mohorni buni bagwi ang samung khlainai. Norokni khorang wngwi ang no bachanai. Council o bo norokni je nangmani 11 mohorni pun bagwi ang tisawi kok sanai. Ang buino hamya bo hwnna thangya. Ang buino chaya bo sana thangya. Age bui tam khai kwlangkha, hai kwlangkha. Amo paikha. Amo je wngmani wngmani lai thangkha, tak chwng bwskang nahorwi nai. Tei 20 bosoro tamo wngwi nai, 30 bosoro chini o para tamo wngwi nai. Amono uansugwi se chwng vote ma rwlainai. Chwng khe ba ki muchungya de ba o para o bo school kaham, dugan kaham, waisano jilik jilik khe o sohor rok ni hai restaurant rok gwnang, obo rok gwnang, sikla rok bo kormo manjak, chakri manjak, chakri suduk sorkari chakri ya. Borok ni nijeni bebsa banijyo khlai nai, business, easy of doing business khlaiwi, borok bo rang puisa gwnangwi jotono chwngsa sakhe tongna muchungo. Hwnkhe amo digi se chwng ma khlainai, amo bahai khe wngnai ba, amo jokhon chini education khetre, chini health ni khetre, tei chini industry and commerce rok, chini eco tourism rok, chini young young generation no teksa sujok ma rwnai, sujok bai borok chwng training tongma rwnai, borokno sirina tong nangranai, awareness tongma khaigranai. Chwng se sisi siya ko, chwng silailiya ta. Chwng sudu dopha, dopha, dopha hinwi salai tong. Dophani samung khainai khe aswk kok kwbang saya si. Gola kupulung kok, kok pungma, khorang pungma, gola bukcha simi pung, pung, pung khe pungo na bo. Je khainai, samung khainai wngkha khe kok kwbang se saya. Ang bagwi ang kok kwbang sagla, norok ano sujok rwdi, norok ano support khaidi, ang samung bai se samung khai phunuknai. O kisisa sawi no ang ani kokno mwthak sinai, joto lukurokno hambai, okra chakra rokno ang teisa ani khulumung yapharo, belai kheno hambai. Bolo, bolo, Bharat Mata ki, Bharat Mata ki, Bharat Mata ki, Bande, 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 11 Mohorini pur, 11.